I khublei ya phi waroh kiwa ap ya kani ka khubor. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka janmiet, wa yap soo ngut ki khynnah hadien wa bam ki ya i smit mit namo toffees iwa khleh bih, namo iwa em bih. Tæ i jingkylli toh, neiwon yoh kitæ ki khynnah ya itæ i smit mit, yi wa e ya ki, lane neiwon thied ki, wei heiwon ini wa jia. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de u pynslem, ton sdang syndon i cha ki khubor. Iwi ne i jia wa sñiaw phylla, i jia wa sñiaw rai, hei wa da em soo ngut ki khynnah kiwa hapoh 7 snem yrta, da yap ki pli hadien wa bam ki ya i smit mit wa em bih namo poisonous toffees, iwa jied ki na khmat yung yong ki ha iwi i chnong wa em ha Uttar Pradesh nin i step, da ong da ki pulit. Neiliang u Additional SP ka Kushinagar da ong u, wa da em wa khana ya kiwa yap ki khynnah ha iwi i chnong wa tip kam i Sinsai, hadien wa bam smit mit ki, kamtæ ki pulit da thoh ki ya ka yutip wa bniah choh choh. Ki pulit da kem ne seize ki ya i kot plastic wa song ya itæ i smit mit, yow thoh yutip ne leh examination, wei da takit ki leh ya kiwa chong chnong. Ki pulit da ong kiwa da suba kiwa em wa noh ya itæ i smit mit iwa da dep pynkhleh bih ha u sarok, wei da ong choh choh ki leh wa dang yang ki ya ka postmortem report khnang wa yow tip che. Katkam wa ong da ki pulit, kitæ ki khynnah dang bang ya kyndeh ki bha ki hakhmat yung yong ki ha Sinsai, heipor wa chem ki ya kitæ ki smit mit wa em ha sarok. Ki bei ki pa yong kitæ ki khynnah toh ki Scheduled Tribe, wei toh leh kiwa kreh mala sngi. Na kitæ ki soo ngut kiwa da bam ya itæ i smit mit, le ngut da wiar yong bru syndon ki wei da kit lipoh ya ki waroh cha hospital da kiwa ha yung ha sem yong kiwa ki nongchong chnong, wei u wa soo won da khana u wa bam ki ya i smit mit hadien wa jied ki na sarok. Ki doctors ha hospital da pyntip kiwa waroh kitæ ki soo ngut ki khynnah da khlad noh ki neini na sla khyndaw pyrthai. Da em chibhah ki pulit kiwa yalai cha katæ ka chnong yong kitæ ki khynnah, wei da em leh chibhah kiwa yalai cha hospital, hadien wa yoh khubor kiwa da yap kitæ ki khynnah. Tæ ki jingsneiñ wa yoh i na kani ka khubor man ki kamni, wa hap sneiñ i ki khynnah wa ym hoi u bam kulmar ya i bam wa chem ne jied ki na sarok, neibhah katni sngi da bun ki bru wa leh chon leh dushman, wei da bun leh kiwa choh noh deiwa buh bih ha bam, wei mynda wiar yong bru ki khynnah dep tæ choh noh ki ki. Tæ du kini donhi, khublei chibun, u Blai Kynrad wow kyrkhu ya phi, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.